Наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Яка асфальт, пӗр тикӗс бордюрсем. Шупашкарта кӑҫал кашни пиллӗкмӗш картише юсаҫҫӗ. Чи ӑста сыр пӗҫерекен пирӗн ентеш Ольга Кошелева Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ. Сцена хула урамӗ, декораци ҫуртсемпе палӑксем. Шупашкарта пурӑнакансене тата хӑнасене спектакль-экскурсие хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Пурнӑҫри ҫивӗч ыйтусене вырӑнта татса параймасан ҫынсем республика ертӳҫисенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Паян тӗрлӗ хулапа ялта пурӑнакансене правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин йышӑнчӗ. Шупашкарти темиҫе кил-йыш Атӑл хӗрринчи ҫӳллӗ ҫуртра хваттерлӗ пулма ӗмӗтленнӗ. Анчах унта пӗлтӗртенпе строительсем курӑнмаҫҫӗ. Капмар ҫуртӑн 13 хутне ҫӗкленӗ те ӗҫ-пуҫ чарӑнса ларнӑ. Хӳме тытнӑ лаптӑкра ҫынсем те ҫук, техника шавӗ те илтӗнмест. Чӑваш Ен правительстви пая кӗрсе хваттер илес чух улталаннӑ ҫынсен ыйтӑвӗсене тӑтӑшах пӑхса тухать. Кунта кӗтеслӗ пулас ӗмӗтлисен ҫурт ҫӗклекен пӗрлешӳ пухнӑ укҫана урӑх ҫӗре янӑ пуль теҫҫӗ. Сӑмах май, Старко фирмӑн унчченхи объектсенче те пӑтӑрмахсем пулкаланӑ. Иван Моторин асӑннӑ пӗрлешӗвӗн ӗҫне-хӗлне тепӗр хут тӗплӗн тишкерессине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех ытти тата темиҫе пӗрлешӗвӗн явапсӑрлӑхӗ канӑҫ памасть иккен республика ертӳлӗхне. Вӗсене те тӗрӗслес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен строительство министерстви ку ӗҫе тӑтӑшах тӗпчесе тӑрӗ. Паянхи тӗлпулура тишкернӗ тепӗр ыйтӑва республикӑри ҫыравҫӑсем ҫӗклерӗҫ. Иртнӗ ҫулсенче вӗсене хавхалантарма чылай йышӑну тунӑ. Калӑпӑр, ачасем валли ҫыракансен хайлавӗсене пичетлеме хушма укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Профессиллӗ ҫыравҫӑсен пӗрлӗхне туслӑх ҫуртӗнче ӗҫ пӳлӗмӗсем панӑ. Анчах татса парайман ыйтусем те сахал мар. Ҫыравҫӑсен ертӳҫи Лидия Филиппова пӗрлӗхе тытса пыма, унӑн ӗҫне тивӗҫлӗ шайра йӗркелеме патшалӑх пулӑшӑвӗ ытларах кирлине каларӗ. Калӑпӑр, кӳршӗллӗ республикӑсенче ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗн ертӳлӗхӗ шалу илсе ӗҫлет. Пирӗн вара пӗр сумсӑр, чун ыйтнипе те чӗре хушнипе. Ҫӑкӑр ҫимелӗх нухрат шыраса ытти ҫӗрте тар тӑкма тивет вӗсен. Ҫул ҫӳресе вулаканпа тӗл пулма та укҫа кирлӗ, тӑван чӗлхепе кӗнекесем те ытларах кӑларас килет. Правительство пуҫлӑхӗ ҫыравҫӑсен хуйхи-суйхи халӑхшӑн та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра пур енлӗн пӑхса тухма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Транспортра ҫул укҫине электронлӑ майпа тӳлеме май пурри нумай ҫынна килӗшрӗ. Пӗрре йӳнерех, тепре кашнинче вак укҫа шырамалла мар. Анчах утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен муниципалитетсене ҫыхӑнтаракан автобуссенче банк карттисене йышӑнма пӑрахнӑ. Кун пирки калакан пӗлтерӳсем хула транспортӗнче те ҫырса ҫапнӑччӗ. Карттӑпа паян тӳлеме май пур. Ыйту татӑлнӑ теме пулать. Анчах нумайлӑха-и? Халӑха турттаракансем тепӗр хут ун патне таврӑнмӗҫ-и? Кун пирки пирӗн черетлӗ репортаж. ЕТК пӗрлешӳ ҫурла уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен ҫул укҫине банк карттипе тӳлемелли меслете пӑрахӑҫлама шутланӑ. Ҫак хыпара пассажирсем кӑмӑлсӑр йышӑннӑ. Паян пире транспортра билетпа кӑна тивӗҫтереҫҫӗ пулсан малашне ятарлӑ чек тӑвамалла. Билет ҫын транспортпа ҫула тухнине ҫирӗплетет. Чек вара ҫул укҫине тӳленине ӗнентерекен хут пулӗ. Ку федераллӑ саккунри ҫӗнӗлӗх. Ӑна пурнӑҫа кӗртес тесен пӗрлехи транспортра онлайн-касса пулмалла. Ҫак ҫӗнӗлӗхе хута яма транспорт хуҫисене пӗр ҫулталӑк вӑхӑт панӑ. Унччен йӗркене пӑхӑнманшӑн штраф тӳлеттерессинчен хӑтарнӑ. О, ЕТК ЕТК тулли мар яваплӑ общество пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре туртакан организаци шутланмасть. Ҫавӑнпах эпир мораторий йӗркине усӑ кураймастпӑр. Влаҫ органӗсене ҫыру ятӑмӑр. Хальлӗхе тивӗҫлӗ хурав илеймерӗмӗр-ха. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкар хулине ҫӳрекен транспортра та банк карттипе тӳлемелли йӗркене пӗтернӗ пулнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен ҫак майсене тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтаракан автобуссенче те, ытти хуласемпе ялсене ҫӳрекен маршрутсенче те тавӑрма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Павел Рядков. Шупашкарти 200 ытла картиш юсав кӗтет. Ҫынсене ытларах чухне асфальт ванса пӗтни канӑҫсӑрлантарать. Машинӑсем кустӑрмисене ҫӗмӗреҫҫӗ, ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра иртен-ҫӳрене сирпӗтсе хӑвараҫҫӗ. Шупашкарти 40 ытла ҫуртра пурӑнакан вара часах ҫакӑн пирки манӗ. Вӗсен ҫурчӗсенче юсав пырать. Машина урапи кӗрсе ларакан шӑтӑк-путӑк, шыв кӳленчӗкӗ, кӗрсе тухма чӑрмавлӑ пулнипе контейнерсене вӑхӑтлӑ илсе тухайманни. Картишӗнче ҫул ҫукки тем тӗрлӗ чӑрмав кӑларса тӑратать. Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнчи 27-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те пӗрре мар тӗл пулнӑ вӗсемпе. 40 ҫул каялла хӑпартнӑ ҫурт картишӗнче юсав хӑҫан пулнине астумаҫҫӗ те. Ҫак вӑхӑтра ҫакӑн пек илемлӗ капитальный ремонт темелле вырӑсла пулман нихҫан та. Пурте бордюрсем япӑх пулса ҫулне. сапланӑ, мӗнле чӑвашла калаҫ, сапласа лартаҫ анчах ҫакӑн пек асфальт хитре бордюрсемпе туман ҫак вӑхӑтра. Юсав пуҫлансан вара ҫуртра пурӑнакансем ӑна тишкерсех тӑнӑ. Кам чӳречерен пӑхса пахаланӑ, кам ӗҫлекенсемпе канашланӑ. Проектпа кунта бордюрсем пӗр енчен ҫеҫ пулмалла пулнӑ. Юсав ирттерекенсем пурӑнакансен кӑмӑлне шута илсе ӑна улӑштарса ик енчен те вырнаҫтараҫҫӗ. Ача амӑшӗсен тата сусӑрсен ыйтӑвне те шута илнӗ кунта. Лайӑх пултӑр тесе ак ҫак подъездсене кӗмен те бордюрсем халь чалӑшла турӗҫ коляскӑсемпе кӗме лайӑх пултӑр тесе. И ватти-витти такӑнса ан ӳкчӗр. Малтанхи шӑтӑксене пӗтӗмпех халь пӗтӗмпе тӳрлетсе тухнӑ. Коляскипе те велосипедпа та питӗ илемлӗ ҫӳреме. Ку тӑрӑхра ҫеҫ 13 картишре 7 пин тӑваткал метр лаптӑк ҫинче юсав вӗҫленнӗ. Пӗтӗмпе вара хулипе 41 картиш илемленнӗ. Асфальт хунӑ, утма ҫулсем йӗркеленӗ, бордюрсене ҫӗнетнӗ. Подрядчиксем унта-кунта ҫӗмӗрӗлсен, ҫурӑлсан ултӑ ҫул таран хӑйсен шучӗпе юсама шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев. Раҫҫейри чи лайӑх сыра палӑртнӑ. Кӑҫалхи тупӑшу ытти ҫулхинчен хӗрӳрех иртнӗ. Унта тӑратнӑ 500 сыртан вуннӑшне ҫеҫ чи лайӑххисен йышне кӗртнӗ. Ҫимӗҫе Раҫҫейри, Швейцарири, Францири, Италири 50 эксперт пахаланӑ. Пирӗн ентеш Ольга Кошелева 15 тӗрлӗ сырпа ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче крафтлӑ сыртан тунӑ канихвет те пур. Тупӑшура вара «Балансе» ятлӑ гран-прие тивӗҫнӗ. Вӑл качака сӗтӗнчен хатӗрленӗ ҫемҫе сыр. Ӳнер тӗнчине кӑмӑллакансем тата Шупашкар историйӗпе кӑсӑкланакансем валли кунсеренех уҫӑлса ҫӳремелли спектакль иртет. Шӑпа эрешӗсем халап кураканӗсем хушшинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Сцена вырӑнӗнче хула тавралӑхӗ, декораци вырӑнӗнче паллӑ урамсем, куракансем, экскурсие хутшӑнакансем. Ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ спектакль Шупашкар историйӗпе паллаштарать. Куракансем халапсем итлесе вӑхӑт тӑрӑх ҫул ҫӳреҫҫӗ, шухӑшсемпе иртнӗ ӗмӗрхи пурнӑҫпа киленеҫҫӗ. Вӗсен хура-шур тумӗ те ӑнсӑртран мар. Кӑна хула хӑйӗн кун-ҫулӗнче хура-шур нумай курнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Экскурси маршручӗ виҫӗ ҫухрӑм ытла. Ҫавӑнпа та курса тӗлӗнмелли самай. Тӗрлӗ тапхӑрсенче Шупашкар мӗнле аталаннӑ? Паян пур ҫынна та илӗртекен кӳлемӗш ӗлӗкхи вӑхӑтра мӗнлерех пулнӑ? Чӑваш халӑхӗ мӗн ӗҫлесе пурӑннӑ? Ҫак тата ытти кӑсӑклӑ ыйтусене шӑпа эрешӗсем халап хуравлать. Унӑн авторӗ Валентина Поливцева. Журналист ют ҫӗршывра ҫакӑн евӗр экскурсисенче пӗрре мар пулнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн унӑн тӑван халӑх валли халап ҫырса хула историйӗпе паллаштарас шухӑш ҫуралнӑ. Проекта пурнӑҫлама пултаруллӑ ҫынсем татах та хутшӑннӑ. Георгий Фомиряков художник халап тӑрӑх ӳкерчӗксем сӑнарланӑ. Вӗсене куракансене илсе ҫӳрекен вӑхӑт машини ҫине вырнаҫтарнӑ. Ҫынсене питӗ интереслӗ калаҫҫӗ уже. Таҫтан та иртсе кайнӑ чухах тӗлӗнсе пӑхаҫҫӗ, йӑл-йӑл кулаҫҫӗ. Тымарсене пӗлекен халӑх вӑл вӑйлӑ пулать. Мӗншӗн тесен кунти хамӑр халӑх самах ҫак легендӑсене итлесен эпир хамӑр тымарсене лайӑхрах пӗлме пуҫлатпӑр. Хамӑра хамӑр хытӑрах хисеплеме пуҫлатпӑр. Спектакльти сассине илемлетме Чӑваш академи тата Вырӑс драма театрӗн артисчӗсемпе пӗрле Мускаври паллӑ актерсем те хутшӑннӑ. Вӗсем хушшинче Александр Бардуков, Даниил Страхов, Михаил Ефремов. Хамӑра асамлӑх тӗнчине лекнӗ евӗр туятпӑр теҫҫӗ куракансем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев. Илемлӗ ташлама вӗренес текенсене кану лагерӗнче кӗтеҫҫӗ. Березка лагерьте ҫулсеренех ятарлӑ смена йӗркелеҫҫӗ. Вӗреннипе танах Раҫҫейри ӑстасен тӗслӗхӗпе хавхаланаҫҫӗ кунта. Хальхинче Раҫҫейри ташӑ конкурсӗ ҫӗнтерӳҫи Алексей Летучий мастер-класне хутшӑнчӗҫ. Треугольник, круг, квадрат, круг, треугольник. Понятно? Ал-урана урлӑ-пирлӗ хускатни клеткене аталанма май парать. Хӑвӑрт е майӗпен силленни те ташӑри вӑрттӑнлӑх. Пӗр евӗрлӗ мар, клеткепе темӗнле фигура та тумалла. Ҫапла вӗрентет Раҫҫейри ташӑ тупӑшӑвӗнче ҫӗнтернӗ Алексей Летучий. Вӑл вӗрентнинчен ачасем ҫапла пӗтӗмлетӳ тӑваҫҫӗ. Кӗвве чунпа та, кӗлеткепе те туймалла. Чи кирли вара пачах та вӑтанмалла мар. Ташлама хӑнӑхакансем ӑстаран яланах пӗр-пӗрне сӗртӗнмеллине, куҫран пӑхмаллине пӗлчӗҫ. Алексей каланӑ тӑрӑх, пӗчӗкренех сцена ҫине ташлама тухсан кулмалла тесе вӗрентни пысӑк йӑнӑш-мӗн. Раҫҫейри чи ӑста ташӑҫӑ ята илнӗскер халӑхра сарӑлнӑ тепӗр халапа та аса илтерчӗ. Ташланӑ хушӑра юрламалла мар тени пысӑк йӑнӑш. Юрламалла, ҫитменнине час-час, кӗвве ӳт витӗр кӑлармалла. Леша Летучий икӗ меслетпе ташласа кӑтартрӗ. Ачасем малтан вӑл ҫӑвар уҫмасӑр хусканусем тунине, кайран ӗнерлесе ташланине пӑхсан уйрӑмлӑх пысӑккине асӑрхарӗҫ. Нумай вӑрттӑнлӑхпа паллашрӗҫ канакан ачасем. Ташӑ лагерӗнче ачасем кунне виҫӗ хутчен сцена ҫине тухаҫҫӗ. Смена вӗҫлениччен кашни кун Раҫҫейре палӑрнӑ ташӑҫӑсем ӑсталӑх лаҫҫи йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Павел Иритков. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем те ҫак кунсенче ӑсталӑхне ӳстерчӗҫ. Интереслӗ те усӑллӑ репортажсемпе кӑларӑмсем тумалла. Эпир хамӑр ума ҫакӑн пек тӗллевсем лартатпӑр. Тӗллеве мӗнле пурнӑҫламаллине медиафорумра сӳтсе яврӑмӑр. Калаҫӑва пӗрремӗш канал ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Сире интереслӗ мар пулсан, куракана та интереслӗ мар. Паян журналистика ҫак йӗркене мала хурать. Кӗске текст, нумай информаци паракан сӑнӳкерчӗксемпе видео. Социаллӑ тытӑм аталанни массӑллӑ информаци хатӗрӗсене те улшӑнма хистет. Пӗрремӗш каналӑн ятарлӑ корреспонденчӗпе Иван Прозоровпа калаҫу ҫакӑн пирки пулчӗ. Хыпарти пулла тутлӑ пӗҫерме вӗрентрӗ вӑл. Телевиденире ӗҫлекенсем хыпарти материала шӑпах пулӑпа танлаштараҫҫӗ. Унӑн пуҫӗ, тӗп шухӑш, кӗлетки ҫак шухӑша ҫирӗплетекен текстпа видео, синхронсем тата материал пӗтӗмлетӗвӗ, пулӑ хӳри пур. Синхрон, лайв, стендап, калаҫура ахаль ҫынна ӑнланмалла мар сӑмахсем илтӗнчӗҫ пулин те пирӗн калаҫу пӗр юхӑмпа пулчӗ. Спустя 7 лет снова сесть за парты. В эти дни корреспондентов и операторов национального телевидения Чувашии пытаются обучить коллеги из Москвы. Прямо сейчас мы записываем стендапы. Вот лично у меня пошел девятый дубль. Анна Колмакова аслӑ редакторпа вара ток-шоу ирттертӗмӗр. Пирӗн йышра тӗрлӗ ыйтупа килнӗ ҫынсем те, экспертсем те, кӑларӑма ертсе пыракансем те пулчӗҫ. Ток-шоун тӗп тӗллевӗ – студире пуҫтарӑннисене пӗр шухӑш патне илсе ҫитермелле. Хирӗҫ ларакан ҫыннӑн калаҫӑвне евӗрлесен вӑл эсир унпа пӗр шухӑшлӑ тесе шухӑшлать. Малалла сасса хӑпартсан вӑл та сирӗн хыҫҫӑн чӗрӗрех калаҫма пуҫлать. Ҫак тата психологири ытти мелпе кирек мӗнле ҫынна та калаҫтарма пултарать. Видели видео тата «Сегодня день начинается» кӑларӑмсене ертсе пыракан Александр Смолпа Ирина Пудова шӑпах кашни ҫын камерӑран хӑранине, вӗсем экран ҫинче мӗнле курӑнни журналист ӑсталӑхӗнчен килнине палӑртрӗҫ. Передача е репортаж геройне юратмаллине, вӑл кирек мӗнле шухӑшпа килсен те ӑна пулӑшмаллине, информацире, мероприятире хӑвна кирлине, усӑллине тупмаллине ӑнланса эпир вӗрентӳ хыҫҫӑн кулленхи ӗҫе кӳлӗнтӗмӗр. Хоккеистсем черетлӗ сезона хатӗрленеҫҫӗ. Халӗ спортсменсем команда йышне палӑртаҫҫӗ. Пӗр-пӗрин ӑсталӑхне тишкереҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе вӗсем юлташла матчсем ирттереҫҫӗ. Ӗнерпе паян Шупашкар хоккей ушкӑнӗ Саратоври Кристалпа тӗл пулчӗ. Ӗнерхи вӑйӑра ӑнӑҫу Шупашкар ушкӑнӗ енче пулчӗ. Пирӗн паттӑрсем хӑнасене тӑваттӑ-пӗрре шутпа ҫӗнтерме пултарчӗҫ. Матчӑн чи хӗрӳ те хумхануллӑ саманчӗсем вара паян пулчӗҫ. Вӑйӑ юлташла йӗркепе иртет пулсан та хоккеистсен чӗрисенче хумхану туйӑмӗ пурри палӑрчӗ. Пӗрремӗш тапхӑр пуҫлансанах Шупашкар ушкӑн хӑйӗн хастарлӑхне кӑтартрӗ. Антон Горбенко хоккеист хӑнасен хапхине пӗрремӗш шайбӑна кӗртрӗ. Кристалл ушкӑн та парӑнмарӗ, кӗске вӑхӑт иртсенех шута танлаштарма пултарчӗ. Малалла вӑйӑ хӗрӳленсе пычӗ. Куракансем хоккей ӑстисене кӑшкӑрса, параппан ҫапса хавхалантарчӗҫ. Вӗсен хаваслӑ сассине илтсе Шупашкар паттӑрӗсем шайба хыҫҫӑн шайба кӗртрӗҫ, шута ертсе пычӗҫ. Юлашки тапхӑрта хӑнасем пуҫарулӑха хӑйсен аллисене илчӗҫ, шута танлаштарчӗҫ. Вылякансемшӗн те, куракансемшӗн те хумхануллӑ самант ҫитрӗ. Хушса панӑ вӑхӑтра кам ҫӗнтерет-ши? Ҫапла, ҫивӗч кӗрешӳре тӑваттӑ-пилӗк шутпа хӑнасем ҫӗнтерчӗҫ. Кунпа хоккей вӑййисем вӗҫленмен-ха. Ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗн Кубокне ҫӗнсе илессишӗн йӑлана кӗнӗ хоккей турнирӗ пуҫланӗ. Ҫак ӑмӑртура пирӗн хоккей ушкӑнӗпе пӗртан Саран, Саратов, Оренбург, Ҫырчалли хулисен ушкӑнӗсем те ӑмӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.